Pakon geuboh nan uroe 10 Muharram geuboh nan uroe Asyura? Hari bubur. Makna uroe Asyura bubur, bubur internasional. Bubur dunia. Tatkala ie raya ka tho bak 10 Muharram, tsunami besar jameun. Tsunami masa Nabi Nuh. Nyan tsunami nyan teujadi bak 10 Asyura, keuringnya air. Nyang han tem ék lam kapai, aneuk, ikan dan peurumoh. Item ék tu pecah. Korban semuanya karena batal. Hana hidayah itu. Ureueng nyang han patéh ureueng chik, ureueng nyang han patéh gurèe, ureueng han patéh rasul, namanya ureueng nyan hana hidayah. Lagèe contoh aneuk Nabi Nuh. Aneuk han patéh. Peurumoh han patéh. Nyoe sama dengan peurumoh nyan, aneuk nyan hana hidayah, maka tenggelam. Ka ngop lam tsunami. Jadi ureueng laén seulamat, rimueng seulamat, ceurapée seulamat, mie seulamat, ulée seulamat. Manusia juga seulamat. Pajan keujadian? Bak 10 Asyura. Yaitu 10 Muharram geuboh nan uroe Asyura. Peue jeuet geuboh nan Asyura? Karena masa nyan watèe ie ka tho, hana lé makanan. Nyang na tinggai kacang saboh mo. 10 sudeuek kacang. Aneuk jagong 10 sudeuek. Aneuk breueh 10 sudeuek. Dan peutuboh han sép. Han sép. Ureueng 80 droe ureueng lam kapai. Pane sép breueh saboh mo. Han sép. Han sép ni kacang saboh mo keu 80 droe ureueng. Kiban teuma mita akai. Lagèe ureueng chik nyoe jameun. Sinyak 3 sen di rumoh. Breueh saboh mo. Keu geumita u. Mita kandang, geuboh ie beuleu, ruah breueh saboh mo, ka jeuet keu cagru. Basa Aceh cagru, basa Arab asyur. Bubur. Nyan keuh. Geupeugah lam inong bubur mangat sép keu ureueng ramè. Geupeusapa aneuk kacang saboh mo, geupeusapa breueh saboh mo, aneuk jagong saboh mo, hingga peugah dang raya, boh ie beuleu, boh saka, hana saka, boh seucok cap padum. Teuma masa Nabi Nuh hana seucok cap padum. Ya, ya, saka kana. Nyan keuh nyan geuboh nan malam 10 Muharram dan 10 Muharram geuboh nan uroe Asyura. Uroe geutagun bubur lé Nabi Nuh alaihissalam untuk kaum-kaumnya yang selamat daripada tenggelam tsunami. Pajan lé bebas? Bak 10 Muharram, uroe Asyura. Bebasnya tenggelam daripada tsunami rayeuk. Le that-that keujadian-keujadian bak uroe Asyura. Maka teungoh uroe, teungoh uroe nyoe. Teungoh uroe teukeudi ayah geubloe teusie keu aneuk dan keuluwarga, geubloe bajèe, geupeumakmu keuluwarga, gak bloe ayam panyét, gak bloe ayam lepas. Keumeunang? Dumpeue ayam. Na es teler jinoe. Wah. Hana muphom na. Nyan paki, ibarat kata makmukan keuluwarga. Nyan akan geupeuampon dosa. Dan pahalanya lagèe teumarika lawét masa Nabi Ismail. Nyan ban singoh. Singoh, meusti jih hana puasa, apalagi hana puasa. Geubloe ngon buka puasa, saban pahala lagèe teumarika lawét keuturonan daripada Ismail alaihissalam. Nyang ban keulebihan dan peurayeuk uroe Asyura. Ya. Dan uroe Asyura teujadinya lom, nya, bebas Nabi Yunus alaihissalam lam pruet eungkôt. Pruet eungkôt. Nabi Yunus alaihissalam geupeurintah jak muprang lé Allah Taala. Kaum nyan han tem jak. Bak jak muprang han tem jak. Nabi Nuh hai geupike, geutiek kaum-kaum gak ék kapai nyan. Hai peureumeun, ya Allah, nangku ko batat kaum nyan. Hai patéh biang tayue. Tayue seumayang han tem. Tayue puasa han tem. Tapi kamoe prang han tem jak. Maka Nabi Yunus pilihnya untuk boh droe. Ék kapai geujak u larang droe nyang ban tujuan. Nyang meuseue nyoe meunan dah peugah, "Alah, kok brok akai rakyat. Weh dah peugah patéh, kubalak ju keudeh." Nyang binga teuh. Maka Nabi Yunus alaihissalam lantaran hai geupike keu rakyat, hai geupike kaum geujak. Geuék kapai. Ék kapai. Ka habéh peunoh kapai, udeb-udeb kapai hai teuh udeb. Ka udeb hai teuh jak. Hai teuh jak kapai. Akhé buet peuriksa, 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 trok intel, ya, intel, ya, peuriksa, peuriksa, peuriksa. Hana urusan. Nah, kira, itiak Nabi Yunus, plueng ibu kapai. Nabi Yunus di laôt disambot lé eungkôt hut. Kapai ka beurangkat, Nabi Nuh jiôn lé eungkôt hut. 40 uroe tinggai Nabi Yunus lam pruet eungkôt hut deungon geubaca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Nyan doa Nabi Yunus alaihissalam lam pruet eungkôt. Trok umu 40 uroe lam pruet eungkôt, jiulak lé eungkôt bak binéh pasi. Nabi Yunus ka leumoh. Ka leumoh Nabi Yunus, kareuna hana makanan. Geupeutimah bak labu lé Allah Taala. Bak labu, bak labu peue? Bak labu danau. Nyan kheueh makanan Nabi Yunus alaihissalam. Boh labu ubat sakét ma. Boh labu ubat sakét ma. Nyan pajoh jinoe, bèk tapajoh hana meusapeue. Nyan ubat Nabi Yunus pajoh. Neupeugah lé Rasulullah, seandainya Nabi Yunus hana geukheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sampai kiamat donya gobnyan hai beuh lé eungkôt. Geutak lam pruet eungkôt deh kandông. Tapi ka meunan idin Allah, kehendak Allah, kheun doa nyoe. Doa teuleusoe. Geukheun lé Yunus. Jiulak lé eungkôt. Maka Nabi Yunus beubaih gobnyan bak uroe Asyura. Singoh keujadian. Meunan cit lom nyang laén. Rhot geupeutreun rahmat keunoe donya phon. Geupeutreun breueh, boh apel, boh mamplam, boh manggis dan sebagainya. Segala buah-buahan geupeutreun syeuruga pajan? Uroe Asyura. Uroe Asyura. Nyan boh apel ka tapajoh tanyoe, boh pireng na keudè, boh naga. Hai, tu di boh naga. Kena tu. Ya, nyan mandum treun pajan? Bak uroe Asyura. Ya, uroe Asyura mandum. Nyan aneuk padé jameun treun uroe nyan, bebe nyoe aneuk padé jameun. Kan jinoe ka halo-halo aneuk padé kan? Halo-halo that ka aneuk padé. Uroe jih aneuk padé, bebe nyoe raya. Sineuk tu. Lheueh aneuk tapajoh habéh droe pruet. Nyan jameun, masa Nabi Adam. Pakon siubuet jinoe ka halo-halo? Ka ubé-bé bulée mata? Karena disentuh oleh kafé. Karena jipéh lé kafé, buah-buahan nyang ada, buah apel dan sebagainya, sampai aneuk padé, hingga ubeutlah aneuk padé. Kok bahaya kafé udép lam nanggroe? Ngon agama masalah, ngon buah-buahan pun masalah. Pajan treun? Nyan kheueh bak uroe Asyura. Ujeuen kali pertama treun keunoe donya, ureueng laén, bak uroe Asyura treun phon. Treun ujeuen phon jameun, bak uroe Asyura. Geupeutreun Nabi Adam dari syeuruga keunoe donya. Gara-gara Iblih. Bak uroe Asyura. Nyang keudua kiban, teudong kiamat. Teudong kiamat uroe Jumat bak uroe Asyura. Oh, Jumat ukeue punya apa nyan tu ya? Apa ji? Teudong kiamat uroe Jumat bak uroe. Bèk lagèe artis peugah. Nyoe kiamat ho ukeue. Ha? Galak. Pokok jih kiamat teudong uroe Jumat uroe Asyura. Ha, tu jadi apa jak? Karena nyan rahsia Allah. Pasti kiamat na. Cuman pajan, hana pajan. Pajan kiamat akan terjadi? Tatkala ureueng habéh zalim. Hana lé seumayang di dunia. Hana lé ureueng jak Jumat, hana lé ureueng jak babeuet, hana lé ureueng beuzakeuet, habéh zalim mandum. Nyoe baru teudong kiamat. Cuma jinoe mantong na ureueng meuratéb, mantong na ureueng jak beuet, mantong na ureueng seumeubeuet, mantong na ureueng nyang gèt. Na ureueng saleh mantong, mantong na aulia Allah. Nyoe gohlom teudong kiamat. Mak jalan lidah, peujeuet mantong na ureueng berzikir. Ya, nyang keujeuet Abu geubri tarekat keu geutanyoe. Buleuen Ramadhan geubri tarekat, buleuen Ramadhan geuyue khalwat, geuyue meuratéb, nyan tabeuramal tiep uroe beungoh 100, leuhô uroe 10, asa 10, meugreb 10, isya 100. Keupeue? Mangat kang iman teuh. Mangat lidah tanyoe basah watèe keuneuk meuninggai teuh. Beudeb lidah, beudeb até ngon zikir. Watèe meuninggai teuh lam zikir. Nyoe jinoe dan meuninggai cacah lagèe baterai na. Baterai hana cacah suak. Meunan keuh até tanyoe, lidah tanyoe hana baterai suak lidah teuh kreueh. Hanjeuet tameuratéb. Neu-eu keu ureueng nyang hana-hana meuratéb, ureueng nyang hana, nyang mama-mama ileumèe paneuk bu. Nyan teupeue ileumèe paneuk kubu. Ileumèe ék jrat. Nyang peutéh timang raja itam. Asai ka itu ka kaméng itam saboh. Ada kalam manok wét aku boh di malam jak peuduek di ujong bak paru. Nyan peureté-peureté nyan peureté, oh maté teuh hai teumé nyawa nyang hana reutah ubông. Nyan baru teudah kiamat, oh kana meunan keujadian. Meunyoe hana nyan, meunyoe hana nyan halo. Mantong ureueng tép-tép ramé mantong. Ipiôh dua ramé mantong. Nyan galom teudah kiamat. Oh hana lé teuma deungoe hata sagoe. Ulama ka abéh meuninggai. Ureueng saleh-saleh hana lé. Ureueng beuet hana lé. Nyang jroh-jroh ka abéh ucok. Meutinggai ureueng sabe jahé. Nyan baru teujadi kiamat. Pajan kiamat? Uroe Jumat bak uroe Asyura. Asyura, Asyura pajan? Hana ujian lom lé tanyoe. Pajan, pajan ka abéh saleh, masa nyan keujadian. Nyan hai mihai. Keempat, nyan bèk ka anggô-anggô, anggô deungon. Bèk deungon. Ya. Yang penting ingat, Darus Sa'adah. Ya. Selanjutnya, uroe Asyura, ya, uroe Asyura. Uroe geuteurimong tobat Nabiullah Adam alaihissalam. Nabi Adam bak droe ka anggap salah. Bak droe ka anggap salah, bak Allah Taala hana salah. Salah-salah dikeue nyan. Ya. Nabi Adam geuanggap keudroe geuh salah sabab geutha. "Wala taqrabu hadhihi syajarah." Bèk tapeutô hai Adam dan Hawa bak kayèe nyoe. Ka harôh geupeutô itu ateueh Hawa. Ka salah bak ureueng ilong jak Iblih. Ka kabuat. Ya. Meurôh teuma nyang cakap lé Iblih, "Adam, ya Hawa ka ipajoh. Meunyoe gata hana pajoh, ka keuh gata tinggai inoe lam syeuruga." Tapi Hawa trön keudéh ureueng nyan, nyang ipeungon. Ipeugah lom nyoe, nyoe lom peunasihat. Peunasihat, Iblih peunasihat. Gugah. Iblih jeuet peunasihat. Teuma, kiban ilong nyang hana pajoh, nyang hana pajoh, di inoe gata ada. Hawa udah umur kiban. Aku pajoh lom-lom keudéh. Ha, keumanö? Padahai semua. Padahai sayang pajoh nyoe, trön keudéh umur, nyang hana pajoh tinggai lam syeuruga. Ha, kiban. Teuma nyoe daripada patah hati. Ha. Ikut bersama. Ha. Ureueng inong sampoe neuha, trok buleuen kali, boh keurudi. Idéh nasa. Nyang ureueng agam ngon gata takue inoe. Ibu raya gata lé tu. Lalu hana gata, lalu gata. Ha? Ya, sudah. Nyan jameun, ada jameun sejarah lama. Lagèe ukèe tanyoe na. Ya. Itanyoe jameun tu, nyoe lam saboh nyoe, kan? Man saboh nyoe luweue kulét, meujamoh hana pat ikat. Hana meupeureh, hana meujamoh. Nyoe, lam syeuruga lagèe nyoe kulét di halom. Lagèe ukèe nyoe teungoh. Jameun lagèe nyoe. Teuma, nyoe sejarah jameun geuh. Singoh geupo lom, watèe trok lam syeuruga lagèe nyoe lom. Lagèe soe? Singoh lam syeuruga hana jamoe, nunggu, ban pikir-pikir beujamoe, beujamoe. Nyang ladôm paham-paham salah. Na daerah Jeunieb jamoe. Daerah Jeunieb na mantong ka likot. Tiep ureueng-ureueng nyoe. Nyoe 'oh ninggai lôn ka boh minyeuk. Boh minyeuk, minyeuk bimoli. Singoh datang na akhirat ka cok eungkot, eungkot iboh, eungkot masen iboh, minyeuk iboh, beulangong itamong, kanèp itamong, breuh-breuh itamong. Peue jeuet? Dan watèe ureueng akhirat tamong boh keudroe diri. Nyan paham nyan. Nyan bèk trok keunoe paham nyan. Nyang keuh beuna daya. Ka boh bimoli, sangko keudéh. Batèe pih halal lom. Capli tho lom. Weh. Ipeugah dan-dan keu mungken na pih halal. Iban bangai pikeran. Ha? Nyan bèk trok-trok keunoe. Hana lé taseumajoh trok 'oh ka trok lam kuburan. Hana pajoh makanan nyoe trok akhirat. Amai dalam kubu sampoe akhirat. Bèk tapih halal. Ka bungkôh halal-halal. Ka meuh breuh-breuh kujak lé ubak woe nanggroe akhirat. Daripada bangkét bajôh breuh nyoe lé bacut. Nyan pikiran, pikiran zalim, sesat. Ya, geuteurimong tobat Nabi Allah Adam bak uroe Asyura. Hana salah bak Allah, peue jeuet? Ka neupeugah lé Allah malaikat, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Hai Adam, lôn keuneuk peugah khalifah lam donya. Peue malaikat, "Ya Allah, bèk tapeugah nyan." Keupeue peugah Nabi Adam, "Kana lôn pat, kana kamoe, wa nahnu nusabbihu bihamdika." Kamoe Dawa nyoe, dawa jéh. Ha, ka jeuet kamoe nyoe mantong. Geuseuôt dah, geubantah. "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Hai malaikat, lôn leubeh malém lôn ngon gata. Leubeh lôn teupeue ngon gata hikmah lôn peugah aneuk Adam lam donya. Lôn peugah khalifah lam donya ngon gata teupeue. Bèk le that teumanyong gata. Nyang keujeuet tanyoe 'oh yue lé gurèe bak that phon teumanyong. Yue mak that teumanyong. Nyak. Ka cok ureueng sinjeh nyan. Geupeu peureulèe mak Nabi Adam, yue cok, cok. Bèk deuh that phon teumanyong. Geuhôi gurèe. Hai, cok ureueng sinjeh mak keunoe. Geupeu gurèe, hana payah teumanyong. Yue cok, cok, bèk teumanyong. Nyoe na peugah ureueng tanyong. Nyoe di murit ka meunan. Hai, nyoe tanyong ulèe na koh trim ruah bah. Geupeu bu? Hana payah teumanyong, yue koh, koh. Enteuk tok keunoe geupeugah, nyan geupeugah geupeugah manoe. Oh, nyang keu nyan beutôi. Nyoe ka lé namanya, na apui namanya sampai udah cikgu namanya. Jadi akhlak ngon gurèe peue nyang yue tapeubuet meunan teuk rumoh. Ya. Nyak ka meurubung dah bamok. Hai pijak keulat that, baroe ka bamok ka. Hana payah tanyong ka geupeu keudroe na jamén teuk. Ya, dia ka cok ureueng punyueng ka lheueh that beujeubuk. Ya. Ya, yang selanjutnya. Ya. Nyan Nabi Adam khalifah donya. Untuk memakmurkan donya, beuna khalifah. Maka malaikat, 'oh meuninggai geutanyoe, jak teumanyong bak tanyoe. "Man rabbuka?" Lam kuburan. "Wa man nabiyyuka? Wa ma imamuka? Wa ma dinuka? Wa ma qiblatuka?" Keupeue? Ini sebagai saksi. Maka meunyoe meuninggai nyan ureueng malém, meuninggai nyan ureueng malém nahwu, meuninggai nyan ureueng malém fiqah, meuninggai nyan ureueng malém tasawuf, geuteumanyong, "Man rabbuka?" Geutanyong lé ureueng malém, "Peue ma nyan tadi malém?" "Man rabbuka?" Peue ma nyan, geutuléh nyan. Ka buet muka Nakir. Hana geuteupeue ma nyan, hana geupeuneumu. Payah woe, muka Nakir bak Allah Taala. "Ya Allah, anakku, carông that ban." Oh, dia "Man rabbuka?" Ya, dia malém peue ma nyan. Han teupeue ya Allah, nyan ka peugah. Jameun watèe geupeugah Nabi Adam, nyan ka bantah lé, ka peugah na gata. Nyoe barô nyang ma nyan hana geuteupeue ka plueng keunoe lagoe ka. Nyan hamba lôn saleh, nyan hamba lôn takwa, nyan hamba lôn taat, han lheueh geuta. Nyan kheueh peureulèe lah manusia nyoe, peureulèe lah malaikat menjadi saksi. Menjadi saksi ya bahwa aneuk Adam nyoe orang cerdas, ureueng carông, ureueng na ileumèe lé Allah. Meunyoe jih malém, nyan talo malaikat u dalam kuburan. Hana payah teumanyong lé, "Man rabbuka?" Jeuet jaweueb mandum, hana lé teumanyong, sabab hana geujeuet. Teuma meunyoe tanyoe meuninggai hana sapeue na ileumèe, nyan meutujoh uroe teumanyong. Siuroe lapan boh, tujoh uroe, tujoh kali lapan. Hanjeuet teuh geupoh, sigoe poh 1000 thôn gohlom puléh sakét. Hai mak, hai, untuk lam kuburan. Bila hanjeuet tajaweueb muka Nakir, sigoe geupoh 1000 thôn gohlom puléh sakét. Pulang, lapan goe peusoalan, lapan goe poh, 8000 thôn gohlom puléh sakét. Ya. Nyoe ban keulebihan malam Asyura. Sipeuteuk keulebihan malam Asyura, geuteurimong taubat Nabi. Tho? Nabi peue? Hai nyang meureumpok di Padang Arafah. Nabi Adam ngon Tuhan Hawa, ha, idéh meureumpok di Padang Arafah. Di Padang Arafah. Soe nyang jak haji, nyan ka na di Padang Arafah. Inan geuteurimong doa Nabi Adam. Dan geuteurimong doa Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan geuteurimong doa Nabi Musa alaihissalam. Pajan keujadian? Pada malam Asyura dan uroe Asyura. Teungku nyang dirahmati Allah, 'oh noe mantong ilèe sekilas sejarah Abu Hurairah, sejarah Darussa'adah dan kelebihan malam Asyura.